Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал фембӕлд Тъбеты хъӕуы цӕрджытимӕ. Хъӕуон администрацийы хистӕр Кокойты Залина радзырдта, ивгъуыд азы саразын цы бантыст, уыдӕттыл, хъӕуы администрацийы статистикӕйыл. Хъыгагӕн, 2002 ныртыккӕгӕм азы чи амард, уыдон фылдӕр сты, чи райгуырд, уыдонӕй. Хъӕуы проблемӕтӕ дӕр ис, фӕлӕ скъуыддзаг цӕудзысты фадӕттӕм гӕсгӕ, банысан кодта районы сӕргълӕууӕг. Йе нӕразыдзинад ма равдыста иу фарсты фӕдыл. Адӕм хъӕутӕй сӕ сывӕллӕтты горӕтмӕ кӕй кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ хъӕуты скъолатӕ афтид кӕнынц. 1807 адӕймаг кӕм ис сельсоветы ис. Южинарга сельсоветы. Ме скъола ӕртӕ сывӕллоны йеддӕмӕ нӕй. Скъолайы дӕр мӕнӕй дӕр домы отопление сараз. Ӕртӕ сывӕллоны, 1700 адӕймагӕн куыд нӕ джи 30 сывӕллон, 40 сывӕллонджы куыд нӕ ис, ай. Сывӕллӕттӕ Ӕз дӕр цъунайраг дӕн, мӕ мӕнӕн дӕр мӕ сывӕллӕттӕ горӕты дӕр мын ис фадаттӕ, цӕмӕй йӕ барвитон третий скъоламӕ, шестой скъоламӕ, мӕ сывӕллоны детский садмӕ уырдӕм барвитон, ис мын уыцы фадаттӕ. Ӕз дӕр кидылы нӕ дӕн, фӕлӕ ӕр дӕр чи кӕм сӕрудыги, фисӕн мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕнӕм ма. Ирон ӕмбисонд афтӕ хъахъхъӕн кӕнӕм ма фтаугӕтон дӕр. Дӕ къӕсӕрыл скъола ма хӕуырдыги ахизын кӕн, мӕнӕ кӕн, даже ахуыргӕнджытӕ чи сохӕмтӕ, мӕнӕ иннӕ хъӕутымӕ сӕ сывӕллӕтты горӕтмӕ кӕнынц. Ма хсотон, просто мӕнӕ мӕм диссаг кӕсы. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ ма бахатыдысты Бӕззаты Иналмӕ, цӕмӕй скъолайы онг фӕндаг сыгъдӕг ӕрцӕуа. Ныфс сын бавӕрдта, сӕ авналӕнтӕ куыд уой, афтӕ кӕй архайдзысты, уымӕй. Скъолайы арӕзт ӕрцыд хъармгӕнӕн системӕ. Бынӕттон цӕрджытӕй чидӕртӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын уӕлӕмхас сӕвӕрой рухсы цӕджындзтӕ. Районы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, лимитӕй фылдӕр ӕвӕрд цы цӕджындзтӕ ӕрцӕуа, уыдонӕн адӕмы бахъӕудзӕн сӕхи дзыппӕй фидын. Мамохан та ис лимит. Ма уыцы лимитӕй фылдӕр куы сӕвӕрӕм, уӕд ӕй чи фидджи? Мохан дӕр эдис. Мӕнӕ Ерысауджурӕ офаш сельсоветани 330 тысячи, 360 тысячи. И офаши видӕг. Шама я плотно то обслуживать кӕна, то есть я рухса фидо, ӕрмӕст я обслуживание. Я рухса шоца фидома. Херен уме фылдӕр кохизо. Ватсасте мохай дублич администрация. Ма кашай сисам и кой традиш проблема. Ма дын уымӕн зонын, банымайут ӕмӕ сагӕй дӕр реально лимитӕн ис уый ӕмбарын. Фӕлӕ уидтӕ может уый может кодта выступление. Значит, кӕм нӕ стеум сывӕрӕм. Дзырд ма цыд сабитӕн хъазӕн фӕзуат саразыны фӕдыл, фӕлӕ фарста нырма скъуыддзаггонд не рцыд. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».